Triúr Deirfiúracha ina gcónaí ar an air. Bhí dúil mhór ag mia an cailíne sinne ag gluthí riomhra. Bhí sim mhór ag Olivia an duine ógus na halinne, agus bhí dúil mhór ag Lucy an duine sa lár san ómaint. Lá bhain dúirt an scoil lá a bhíon éanaí dhéanamh mar gur cuireadh ar cara saci léise. Bhí na cailíní aontaigh burtha fiú agus bhíonn siad iarracht tíir rudaí deasa in tríine ar cuireadh agus a léise bhacht. Ach bhí sé deachar agus mhaithí siad ugnach agus bunach. Bhí mia gimmert Roblox ar an iPad. Bhí Lucy ag deanú aclaíochta ar an rugga, agus bhí Olivia ag tarint pictiúr deachtainna ag an inniug. Níos muilne sa lá bhí na cailíní ag léir lór go Cuireann ina siomraí leapa. Bhí mé ag léir lór comicí, bhí lór ag Lucy faoi bheatha, agus bhí Olivia ag léir lór faoi chalín dríochta dá bhainneam Henrietta. Ach bhí sé go fóil trína chéile agus thochraí siad ar rud eile a dhéanamh. Dart siad ar scanan dá bhainneam a Shark's Tale. Scanan aonta granmhar a bhí an agus bhí neart rudaí bhlasal le hí acu. Ach nuair a bhí an scanan hart bhí siad go fóil bhartha faoi a léise. Thochraí siad go ndeantaí siad rud curthaíoch. I ndéan daoine scríobh siad scéal jazz faoi dulthaigh an tráth le líise bhag. Tháinig Olivia pictiúr háanta de na cailíní ag sugrú le chéile. Nuair bhí sin deanta, thum siad óran faoi a léise agus ceáil siad faoi na rudaí deasa ag deantaí siad le chéile. Bheith lean spray acu le chéile nuair haigeann siad le chéile arís. Bheith glinda ar chraí, Mia, Lucy, Olivia, agus go cinnte ar a léise bhacht.